Моаршал да шуга, тха хьамсара телехьежархой. «Кулг говзал» яха передача эфире. Шуца тахан из дӀахьоргьяр я со, Зортнаькъан Марина. Тахан тхо хьоашалгӀа даьхкад Эбаргий-Юртара йиъ номер йолча школе, БурсагӀнаькъан Лейла йолча. Сайре дика хийла шун, Лейла. Моаршал да шун, Хасет. Моаршал да. Лейла, «Кулг говзал» яха передача еш со хиларга хьежжа, хьо йолча хьоашалгӀа даьхкад тхо. Тахан укхаза хоза тха Ӏодилла болх дӀабодаш ба. МалагӀа кулг говзал хьехаш я хьо, мишта хьех Ӏа? Сона а, вай телезрителашта а дувца кийча йий хьо? Дувцаргда-кх вай. Эбарг-Юртарча шийлагӀча школе хьехархо я со. ХӀанз таханарча дийнахьа кружоке укх школе аз дӀахьош, аьхен кӀаьнка цӀи тиллай оаха цох. МалагӀа фуд оаха Ӏомадеш дар укхаза, тхацара болх ба оаха беш бар. Вай истингаш, хетта ферташ, тайп-тайпара ахана ловза езаш йола игрушкаш, тайникаш, тайникаш, тайп-тайпара иштта хӀамаш я оаха еш яраш. ТӀормиг бе, хӀанз е къаьнара бегӀин кий е, иштта кхыдолча хӀаман е бераш Ӏомадергдолаш хьайийлла кружок я. МоллагӀа йолча сага кулг говзал цхьа ший овла болаш, дух долаш ма йий. Хьона мичахьара енай ер кулг говзал? ХӀара аз дӀа мел веза кулг говзал йола саг, да-нанагара яр са, даь-даьгара яр са, иштта тайпан нах бар тха ер кулг говзал лелаеш яхаш, иштта дукха къамаьл дийцад сога. Хьа мичахьара йоагӀаш я ер кулг говзал? Хьа истори мишта да? Ер сай кулг говзал мичахьара хьайоагӀаш я, хӀанз дувца безам бар са шоана. Эггара хьалха хьоахае безам ба са сай даь-нана. ВаллахӀи, ло боацаш, маӀача наьха барзкъаш тека ховш хиннай из. Даггара да хьона хьа истори. ХӀаьта къаьнара заман чухь, ну, хьалхарча заман чухь, сона геттара къаьнара зама хете, кхы сел къаьна хинна хургьяц из. Хетта ферташ еш хинна хила тарлу цо. Нах Сибаре Ӏобахалехьа, бакъдар аьлча, цӀабаьхкачул тӀехьагӀа е керда хӀамаш дукха хӀама даьннадий вайна, из къаьнара дар дицденна дале, тӀаккха дукха халонаш, хӀамаш тӀа ма кхаьчай наха. ТӀаккха цӀабаьхкачул тӀехьагӀа кӀезига хьалхашка латташ дола царна декхараш кхыча тайпара хила тарлу. Из бахьан долаш иштта юхаца хиннаб аьнна хет сона. Бицбенна, дӀабаьнна беце, Ӏобилла хиннаб царна юкъа. Иштта хет сона ер болх. ХӀаьта наьна-нана тхацара болх лелабеш хиннай са, пасташ яле, пухташ яле, со се Ӏомаяьй. Школе деша яьлча хана аз сайна хьийза-хьийза тӀайийха кухта лелаяьй, итталагӀча классе яьлча хана сона из дика дагадоагӀа. Хоза хеташ, чам болаш цунца. Цу балхаца цхьана хиннай со се. Ӏайха хьаяь? ХӀа, айса хьаяь. ХӀама сайна тӀаювха вӀаштӀехьадалара, сай лард тӀа хьахилара. ХӀаьта ер истингаш Ӏомаенна со дукха ха яц, дукха ха еце, сайна ховш дар дицлургдоацаш, укх берашта дӀахьалхадаккхар со, ер кружок укх тха школе шоллагӀа шу да болаш бола. Лейла, хӀаьта наьна-нана, нана иштта тхаца болх беш хиннаб аьлар Ӏа, тхьовра вай моллагӀа йола гӀалгӀай фусам-нана санна. ХӀаьта дале дийце, къаьстта ер говзал хьайна хьано хьалхаяьккхай, Ӏайха мичара хьаийцай, дийцанзар Ӏа? ЧӀоагӀа, бакъдар аьлча, баркал ала, валлахӀи, ялх со, Дзурдзуки яхаш историко-географическое общество я вай. ТӀаккха цу историко-географическое общество доакъашхо йолаш я Заурова Танзила яхаш. Йовз. Цо грантах чакхъяьккха курсаш хьийхар тхона. Цу курсашка 60 гаргга кхалсаг я тхо, зӀамига йоккха, уж курсаш чакхъяьха, е кулг говзал Ӏомаяь. Цхьана вӀашагӀкхийтта хӀанз Ассоциация мастеров войлочного ковроделия «Истинг» аьнна цӀи тилла, из ассоциаци хьаяьй оаха. ХӀана аьлча, курсаш-м чакх ма яьннай, тхоайла дӀа-хьа къоастаргдоацаш кхы Ӏомаде дукха хӀама ма дий, Ӏомаде да, моллагӀа е кулг говзал лакхъе дукха хӀама ма дий, из бахьан долаш къоастаргдац-кх аьнна, иштта вӀашагӀтеха, из ассоциаци хьаяь, болх беш да тхо цхьана. ХӀаьта, нийсагӀа аьлча, Зовранаькъан Танзила из вӀашагӀтехача боламе, хьайна цигача хьехамашка иха, дарсашка иха, цигара хьаийца хоза говзал я-кх хьа ер, тӀаккха, Лейла. Тахан долча дийнахьа укх ишколе хье хьехаш я аьлар Ӏа, е говзал хьалхайоаккхаш я аьнна. Дукха дий хьо йолча ухаш кхалбераш, йиӀигаш, фу ха яьнна бераш да? ЗӀамагӀчар чам дукхагӀа ба, ХӀана, деррига хӀама Ӏомаде чам ма хулий зӀамагӀа мел волча хана. А боккхагӀбараш цар экзаменаш я. Из бахьан долаш, наггахьа мара вахка вӀаштӀехьа хилац цар занятешка. ХӀаьта шоашта могача карьера зе гӀерт, уж е професси. Цкъа хьашлаьцар, цкъа укх занятех хиннар, из мишта дезий, тха Ӏа мишта дала деза, мишта хье деза, из дистана дӀадоалаш дац, из керта чу дужа из. Ший-ший чам бар саго хьадеш хилча, аьттув хул цунна, карагӀдоал цунна из хӀама. ХӀаьта е болх, укх балхаца чам болаш бераш да сона белгалдаьнна. Укх балхаца чам болаш дола бераш дий, уж кхыча тайпара искусство оал царех, оал эрсий меттала аьлча, цунца чам болаш ба. ТӀаккха ший тайпара ер истингаш хьайрал согӀа тайп-тайпара сурташ ма дий оаха деш. Тадер, укх тӀа аттал ма дезий из? ТӀаккха из бӀаргу ший тайпара бӀарг хила беза. Значил ца хилча дий, хьисап даь, Ӏа дӀаяхаш дар хьалаца карагӀдалац массара. Иштта белгалдаьнна геттара юкъе къоастаде йиш йолаш бераш да, цар балхаш аз дӀагойтаргда шоана. Сахьат. Сона хьадаа тха укхаза хьара. Хьажал, Лейла, ер е хӀанз тахан е ферт вай хьаеш урагӀ оаси Ӏодехкад вай, хӀанз пхорагӀ дохкаш доагӀа вай. Масса тӀа масса тӀа Ӏотбала беза вай, хӀанз вайна цхьа лерттӀа чӀоагӀа йолаш, сов сома йоацаш, сов йиткъа йоацаш. Цхьа иштта гӀалгӀашта юкъера езаш тайпара цхьа хоза ферт хьаеш, масса тӀа Ӏотбала беза, масса мугӀара Ӏотбахийта беза вай. Кхыча беса истингаш ядаж я са, схитта ферт хьаергйолаш царех. Из санна цхьатарра хила еза са ер ахар сомал йий, сомал цхьатарра хила еза. ХӀаьта аз йиъ-йиъ. Биъ мугӀара. Биъ мугӀ болаш, иштта яьй вожараш. Из пхелагӀа вола мугӀ Ӏотбалча ер сов сом хургья, сом пайдана хургьяц из тӀаккха. Цунца хотталургьяц кхы из. Кружоке укх ши шу да. Лейла, Бурсагова Лейлас тхо ер де Ӏомадаьд. Сай ши болх баьб аз, ши болх кӀус. ЦаӀ сай маман баьб аз, цаӀ болх баьб аз. ТӀаккха хӀанз ер ах болх мичаб иштта хьо мо зӀамига йиӀигашта карагӀбоалаш хиннабац ер хьалха. Ер эггара хьалха е истинг хьаер сов хатта ма езий, уж догамаш де ма дезий, уж догамаш де, уж хетта, из берриг болх ховш я хьа, Амина? Ер атта болх бац, ер деррига хьаде тхо Ӏомадаьд, из хьабе, из тега-тега деррига хов тхона. ХӀанз фу болх беш доахк шо, хӀанз хьабелгалбаккхал шоай болх? ХӀанз тхо тха Ӏодолаш доахк. Цхьа мишта тайпара Ӏодиллача, Ӏокхессача, Ӏокхесса Ӏодилла йиш йолаш дий из тха, е ший къаьстта ший никъ ба укх? Е тха иштта Ӏодилла йиш яц. Хьалхара пхорагӀа Ӏодилла деза, тӀаккха урагӀа Ӏодилла деза. Иштта мале сло а елла. Массаза дилла деза иштта? КӀус мишта беза Ӏодилла деза. Сомалга хьежжа. Сомалга хьежжа. ХӀанз укхаза масса мугӀара биллаб оаш? Ер кӀус сов сом хургбац, укхох биъ мугӀара биллаб вай. Ер цхьа бос ба? Ер цхьа бос ба. ТӀаккха ер ший хургйола ферт хьахинна яьлча тӀехьа кхы фу дергда оаш дӀахо? Аминас ма аллара, хӀанз ер тха Ӏодилла даьлча, биъ мугӀ ма хила безий укхун. Е тха Ӏодилла даьлча, е кийчбаь латташ сапа чоп ба. Мишта кийчбе беза из? Вай оаха эггара аттагӀдар хозяйственни сапа да, оаха леладеш дар, хӀана аьлча, цун аллергия хӀама хилар цу сапах. Цу тӀа мелхи ӀотӀадетте, кийчду оаха хий. Перизат, тӀаккха хьона хой дӀахо мишта бахьа беза болх? Хьалхара дар хьадоладу вай сапа чоп ӀотӀабахийташ. Из массанахьа ӀотӀабахийта яьлча дӀахо фуд? Хьахьоарчаб вай. А сенца хьоарчабергба оаш из? Хьажал, е тха Ӏодилла даьнначул тӀехьагӀа. Чоп ӀотӀабахийта. Чоп ӀотӀабахийта, хьатӀаоттадой вай тха. Ер иштта дӀахьоарчадаь, гормат хьаю вай цунах. Хьахьоарчадаь из дӀачӀоагӀду вай. ДӀакхоачалургдолаш. ДӀачӀоагӀъю вай эггара хьалха, е клеёнка дӀай-хьай гӀоргдоацаш, тха вай дӀай-хьай гӀоргдоацаш. ТӀаккха кӀал хьа ма йиллий, вайна вужаргдоацаш хий хьаара ма дадий, кӀал хьа ма йиллий, оттта тиша юрагӀбале, е Ца беш бола къувса бале а мегаргба, из ӀокӀалбале, хье довлу ер. Укхаза хье довлача, ший-ший ха я. Масех этап оал цунах, оаха оалаш хилча. ХӀаьта, Амина, хьалхара этап масса минута йода ер? Хьалхара этап 8 минута я. 8 минута я. 8 минута. ХӀара оагӀув 8-8 минута хье еза. ТӀаккха ер ферт хьахиннаяьннай, бос хьатоабаьб, тахан цхьа хоза цӀе бос ба. Укхунца малагӀа бос тарбеш, укхунца хӀанз дӀахо фу болх дӀахьоргба оаш? ХӀанз масех истинге кабинета чу тха кийчъяь уллаш, шаккха бесса е кӀай бос болаш е, хӀанз тахан е цӀе бос болаш кийчъергья оаха, гӀарчо тайп-тайпара ма дий вай таханарча денга хьакхаьча. Иштта тхо бесашка хьежжа, гӀарчо тхо гӀаржа да тха, из кхы а хьатта дезаш да тха, та из тхона. ЦӀе, тахан цӀе бар оаха болх баь бале, цӀе чу тха цани тоъаш дац из, кхы а цхьаькха, цхьаькха а еза, хӀана аьлча, ворхӀ, ийс бос болаш хиннай яхаш дувцаш да уж истингаш къаьнача заман чухь. Дукха я кулг говзалаш, дукха тайп-тайпара. Хьона дунен тӀа дагадоацача хӀамах хӀама хьадеш зама я ер, хӀанз хьалха санна доацаш атта да, ше мел дар интернета чу да, телефона чу Ӏочухьежача, хьайна ца ховр хьаэца йиш йолаш моттиг я. ХӀаьта къаьстта ер говзал Ӏа хьаэцар фу маӀан да хьа, мишта беза беннаб хьона ер болх? Укх школе гӀалгӀай мотт, литература хьехаш я со. ГӀалгӀай мотт, литература хьехаш хилча, дукха хул къаьнара дешаш. ТӀаккха уж къаьнара дешаш тахан дийнахьа из лела ца дой, кулгаца леладеш доацаш дале, вахарца хьадувзаденна доацаш ца хилча, дешаш маӀан мича хул хьона цар? Дошлорга тӀа хьаже, из маӀан тахка ма йиш я, бакъдар аьлча. Из дошлорга тӀа гӀолла тахка йиш яле а, Ӏайха кхетадеш ца хилча, берашта дӀаала, мишта аргда Ӏа из долча беса. Из истинг хетта ферт а, вешта ферт а, мишта хьаеш хиннай из, мишта хиннай из, аьнна, сай берашта дӀадувца, царех хӀама ца ховндаь, е курсаш я аьнна, кхайкарал сайна хьахозаш а, дӀаязъяйта сай, яхар-кх со ер Ӏомаде. Иштта беза балар-кх хьона из, беза баларе. Дика хет, хоза хет, хоза болх ба, дика болх ба, пайда хьабаргболаш болх ба Ӏа хьоца Ӏомалуш йолча йиӀигаш хьаийцар. Даьла раьза хилва хьона, эггара вай къаман накъадаргдар, дезадар да-кх хӀанз лела Ӏа хьаийцар. ХӀаьта вай таханарча передача йилла ха гаргара гӀерташ латт лела, тхо хьоца Ӏодика ювцадоахк, Ӏодика хийла шун, маьрша дахалда шо. Баркал шоана, Даьла раьза хилва.